はい、それではですね、皆さんおはようございます。もっと大きな声ですね。はい、皆さんおはようございます。朝早くからITER国際スクール記者会見にお集まりいただきありがとうございます。私、核融合科学研究所長岡と言います。ITERスクールでは、開催国機関の副委員長をしております。どうぞよろしくお願いします。で今日の記者会見ですが、最初に記者会見のITERスクールの関係者を紹介した後に、委員長の方からこのスクールの内容を説明させていただきます。で、その後ですね、質問をお受けしたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。で最後にもし希望があればスクール参加生の方にも少しお声掛けしておりますので、インタビューをしてもらえる機会も作りますので、もし希望があればということでよろしくお願いします。それでは最初に関係者の紹介をさせていただきます。最初はですね、タロドゥリン・ベンカダエクス・マルセイユ大学教授、ITER国際スクールの校長先生です。よろしくお願いします。ありがとうございました。OK、こんにちは。お名前はサドルディン・ベンカダ、先生、エクス・マルセイ大学、フランス。Ladies and gentlemen of the press, esteemed colleagues and distinguished guests. So, this school represents an important milestone in the global journey towards achieving sustainable and limitless fusion energy. While ITER as a project is often associated with its groundbreaking engineering and technological achievements, today I would like to emphasize an equally vital aspect, which is the academic approach of ITER. When the project ITER started, it was very important to accompany it with an academic approach, and this school is one of the tools which can be used for such academic approach. So, also I would like to emphasize that Japan's role in the ITER project and its dedication to advancing fusion science through initiatives like this school cannot be overstated. The collaboration between Japan and Europe, as well as other ITER members, is a testament to what we can achieve when we work together. So we are not only preparing participants to tackle scientific challenges, but also instilling in them the collaborative spirit that is fundamental to ITER's success.
I would like also to emphasize an important approach now is that since the last years, we are observing that there is a boom in the development of new startup companies in fusion, and this is why I think we have to it's very important to emphasize, but also to tackle the importance of this aspect of the public-private partnership in the fusion science research. So I would like now just to thank the Ministry, the Mambusho, the MEX, the Ministry of Education, Culture, Sports, Science and Technology of Japan, the National Institute for Fusion Science, and the local organizing committee for their unwavering support and exceptional efforts in ensuring that this school takes place under such excellent conditions. Thank you. ありがとうございます。報道関係者の皆様、尊敬する同志の皆様、そしてご来賓の皆様、私はエクス・マルセイユ大学から参りましたサドルディン・ベンガタと申します。このスクールは持続可能で尽きることのない核融合エネルギーを実現するための世界的な取り組みにおいて重要な一歩を踏み出していきます。本日はITERの学術的アプローチについて強調させていただきます。このITERのスクールですけれども、この学術的なアプローチを進めていく上で非常に重要であると感じております。このITER授業における日本の役割、また本スクールを通じて核融合科学の進歩に貢献する日本の献身的な取り組みはどれだけ評価しても足りません。日本と欧州、そしてその他のITER参加国との協力関係は私たちが力を合わせれば達成できることを証明しています。このITERが始まりましてからこの核融合の科学に対しての知識を深めていく素晴らしい場となっています。この学術的な取り組みですが、単に知識を伝達するものではなく、ITERのビジョンを推進する核融合科学者のグローバルコミュニティを構築することが重要であると考えております。近年、核融合のスタートアップが次々と登場しています。核融合エネルギーの開発を加速する最先端の技術に取り組んでいる革新的な民間企業です。このような進展は核融合における政府と民間の研究協力の重要性が増していることを示しています。ITERのような国際機関と民間企業が協力することで、公的プロジェクトの持つ長期的なビジョン及び基礎研究に民間企業のスピード、適応性を組み合わせることが可能になっていきます。文部科学省、核融合科学研究所、そして開催国機関委員会の皆様、本スクールがこのような素晴らしい環境で開催できるのは皆様の揺るぎないご支援とたゆめぬご尽力のおかげです。心より感謝申し上げます。ご清聴ありがとうございました。はい、ありがとうございました。では次に鎌田豊ITER機構副機構長、よろしくお願いします。はい、皆さん朝早くからありがとうございます。鎌田豊と申します。ITER、国際核融合エネルギー機構、ちょっと長い名前ですけど ITER 機構とも呼んでますが、そこで科学技術担当の副機構長をさせていただいております。今大事な話はもう弁方先生が随分強調されました。で、私今日一つだけまずこの場ではですね申し上げたいんですが、核融合で、科学は技術もちろん大事ですが、多分もっと大事なのは、次の世代を担う人材です。私たちの仕事は一人の科学者のライフタイム、あるいは技術者の人生で、最後まで到達できるというようなものではありません。どれだけ次の世代の人たちを、育成していくのかで、次の世代の人たちのためにどういう場所を用意できるのか、それは非常に重要なポイントだと思います。で、そのITER国際スクールはですね、まさに国際という名前の通り、
ITER参加局の若い人たちが、お互いに若い時から一緒に知り合って10年20年この先核融合を一緒にやっていって、でそして良いチームを作っていく一番始まりになるような場所をですね、皆さんに楽しんでもらおうと、そういう企画でこの弁方先生が2007年からもう始められた非常に素晴らしい企画です。で今回それは日本で日本というのは核融合の黎明期から1950年代から世界をリードする一員となって、全体をリードしてきたところでありますので、その中でですねそういう流れの中で次の世代につながるような今回もいい機会になるといいなと思っております。でそういう意味ではですね非常に高くいろんな努力していただきましたNIFS の先生方、吉田所長はじめNIFS の先生方、それから非常に大きな支援いただきました政府文部科学省の皆様にですね御礼を申し上げたいと思います。以上です。よろしくお願いします。ありがとうございました。次に吉田善章核融合科学研究所所長、よろしくお願いします。はい、今回のですねITERスクールのオーガナイゼーションを担当しました核融合研を代表して所長の吉田からご挨拶申し上げます。今ですね核融合研究に対する期待が高まっている中ですね、まだまだこの高度な技術を開発するにはですねコミュニティが小さい、多くの分野からですね、優秀な研究者を巻き込んでいくと、このことが非常に重要なポイントです。でそういう意味でですね今回のITERスクールにおいてはですねいろいろな分野にお声掛けしてですね、多くの方々から参加希望いただきました。結果的にですね3倍近い倍率になりましてですね、今回ですね参加いただけなかった方々に対してもですね今後こういったスクーリング、それからネットワーキングの機会をですね、提供していきたいと、このITERスクールがですね、その最初のステップになるというふうに考えております。今回のITERスクールを通じてですね参加していただく方にとってはですね、この分野にで活躍していく最初のきっかけになればというふうに思っております。どうもありがとうございます。はい、ありがとうございます。それでは馬場大輔文部科学省研究開発局研究開発戦略官内閣府参事官、よろしくお願いします。ありがとうございます。内閣並びに文部科学省で核融合フュージョンエネルギーを担当しております馬場と申します。本日第13回のITER国際スクール開催にあたり記者の方本当にお集まりいただきありがとうございます。文部科学省としても内閣府としても昨年国家戦略を策定して以来さまざまな取り組みを進めてきた中で人材育成というところは一番最も重要な部分だというところでさまざまな取り組みを進めてきたところではあります。このITER国際スクールについても振り返ってみれば1年ぐらい前に鎌田副機構長から話があり今回日本でホストをしていただきたいというような流れの中でさまざまなことをやってきましたが核融合研のご協力もあり今回こういった形でスクールが開催できたことを本当に嬉しく思っています。実際やるにあたってはどれだけの人が本当に世界から日本から集まってくるのかというところが正直不安ではあったので私の方からもいろんな機会を通じて海外であったりとか、国内の大学関係機関などにも声掛けしてきたところ今吉田所長からもあった通り想定以上に多くの方から関心が示されたこと嬉しく思うとともに逆に全員の方参加できなかったことを申し訳なく思っているところではあります。我々としては政府としても先日ITERのバラバスキー機構長が来日された時に文部科学大臣安倍大臣ともお会いいただきその際も日本の方がITERで活躍することがITERはもちろん日本のため世界のためにもなるだろうというような認識で一致はしているところです。文部科学省としてはこういったITERインターナショナルスクールのような取り組みというものをこれからも継続していきたいと思っておりますしまた次回以降開催される際にはより多くの日本人の学生研究者の方が参加できるように後押しをしていきたいというふうに思っております。
本日安倍大臣当然来たかったところではあるんですけど、公務のため来ることはできないもののこの後の開会式の際にはビデオメッセージを流させていただくことを予定しているところでございます。いずれにせよ本日から5日間約1週間になりますが、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。ありがとうございました。それでは最後に市口勝次核融合科学研究所教授、ITER国際スクール開催国機関委員長、ITERスクールの説明もよろしくお願いいたします。皆さんどうもおはようございます。核融合科学研究所の市口でございます。今紹介にありましたように開催国委員会委員長を務めさせていただいております。それでは引き続きまして私の方からお手元の資料に基づきまして少しご説明させていただきたいと思います。まず概要の方ですけれども、核融合科学研究所といたしましては、ITER機構およびフランスのエクスマルセイユ大学が主催する第13回ITER国際スクールを開催国機関として本日2024年12月9日から13日までの間名古屋市において行います。このスクールはITERに参加する世界7局のいずれかの国地域で毎年開催される核融合分野で最大規模の国際スクールでございまして、世界各国から毎回200人規模の大学院生若手研究者などが一堂に会して交流を深め最新の研究開発や学術動向について専門的に学ぶ場となっております。毎年テーマを変えて開催されておりまして、今回は磁場核融合の計測とデータサイエンスという形で行うことになっております。詳しくはこのスクールのウェブサイトをご覧いただければと思います。でその次背景でございますが、今も弁方先生、および鎌田先生の方から詳細なご説明がありましたので、途中からでございますけれども、ITER機構の方でどんどん進めていただいているわけですけれども、核融合に関連する若い科学者や技術者を養成するためにITER機構とエクスマルセイ大学が主催となって2007年からこの国際スクールが定期的に開催されてきております。でこのスクールでは若手参加者に対して核融合に関する学際的かつ挑戦的な内容を提供するとともに核融合コミュニティの規模を広げ核融合開発を盛り上げていくことを目的としております。この度第13回ITER国際スクールを核融合科学研究所開催国機関として日本で開催することとなっております。昨今国内でもフュージョンエネルギーイノベーション戦略が策定されるなど早期実用化に向けて研究開発が強く推し進められているところでございます。今回このような核融合開発の大きな流れの中で将来の核融合研究を担う若者たちを養成するスクールをこの日本において開催することは非常に意義深いことでありまして、国内外に向けて日本の核融合研究に対する人材育成の貢献の大きさを強くアピールするものとなっております。はい、会議の概要でございますけど、会議の名称は繰り返しになりますが、第13回ITER国際スクール主催はITER機構およびエクスマルセイユ大学で開催国機関としてこの我々の核融合科学研究所が担当いたします。市口さん、すみません、ちょっと短めでお願いします。わかりました。時間が押しておりまして、はい、開会式もありますので、はい。そうしますと経緯の方は少し省略させていただきます。今回が2回目です。1回目は2008年に福岡で行われました。それから参加者数と内訳ですけれど、今回世界各国から202名が参加することとなっております。で今回は日本での開催ということもありまして、アジア圏からも多くの参加者をいただいております。でまた大学や研究機関だけではなくて民間企業の方からも多数参加がありました。でスクールの概要でございますけれども、スクールのテーマは先ほど申しました磁場核融合の計測とデータサイエンスという形でどちらも今の核融合研究には非常に不可欠となっている分野でございます。内容のスクールの内容の構成でございますけれども、講義およびディスカッション、ポスターセッション、ネットワーキング、NIFSツアーで構成されております。でまず講義でございますけれども、講義はもちろんその第一線で活躍する専門家によって行われております。でもちろんそのテーマに沿った講義が行われるわけなんですけれども、ディスカッションの時間も設けてありまして、その場で講師と講義内容について議論を行うことができます。ここに示しておりますこのような形で講義を行うことにしております。はい。であとポスターセッションですけれども、これも非常に重要でして、
参加者たちの日頃の研究の成果をポスターで発表していただきます。でこういうふうな議論を行うことによりまして、新たな知見と研究へのモチベーションを向上させるという形になっております。で、発表者の中の学生に関してだけですけれども、優秀なポスター発表に対しては賞を授与しまして、スクールの最後に記念品の贈呈とともに表彰をする予定です。さらにネットワーキングが非常に重要だと、今までもここまでもいろいろお話があったところでございますけれども、今回このリモートではなくて合宿形式の対面のスクールとして開講しているというところの一番の利点は、新たな国際的な人的交流を満たして深めることができるということにあります。ですので、ここでネットワーキングという時間を特別に設けまして、そこで同世代の若者たちが世界中に核融合ネットワークを広げる大きなきっかけを作ってもらうように考えております。最後に NIFS ツアーでございますけれども、4日目の午後に核融合科学研究所へのツアーを開催いたします。でここでは3つのコースを用意しておりまして、大型ヘリカル装置に関するコース、それからバーチャルリアリティやスーパーコンピューターに関するコース、それから加熱関係もしくは工学関係を中心に見学するコースという形になっております。でまたその時どうしても待機していただく部屋が必要なんですけれども、そこでこのスクールに参加されている方とですね、核融合科学研究所の研究者も並びに学生とのネットワークを行うことにしております。はい、私から簡単ですが以上にさせていただきます。はい、ありがとうございます。それではですね、ご質問をお受けしたいと思いますが、いかがでしょうか。はい、お願いします。マイクを使っていただけますか。すいません、岐阜新聞社の小森と申します。よろしくお願いします。参加者に関してお尋ねしたいのですが、資料3ページに円グラフで内訳示していただいておりますけれども、東南アジアということで一括りになっているんですけれども、全体を見て、いくつの国地域から参加されているのかというその数が分かれば教えてください。お願いします。ちょっと手元に資料がないので、後ほど、正確な数字をご回答させていただければと思います。はい、どうぞ。もう一点お願いします。核融合科学研究所さんにお伺いしたいんですけれども、今回その開催国機関ということで役割があるんですけれども、こちら具体的にはどんな役割を果たされたのか、そこを教えてください。お願いします。それでは市口の方から回答させていただきます。このすべてのこの開催に関わる実務に関してはすべて核融合科学研究所が担っております。はい、会場の設置であるとか、それから募集、それからすべてのですね、企画、あと講師の選定に関しましてはITER機構、それからマルセイユ大学、その辺とも相談をしながら行ったということになります。はい、それです。はい。ありがとうございます。それでは他に、じゃあ後ろの方からお願いします。すみません。中日新聞の柴野と申します。今日はありがとうございます。今回のテーマの磁場核融合の計測とデータサイエンスということで、これは実際にその社会実装とか現在すでに社会実装されているとか、今後どういった実装が期待されているとか、そのあたりどういう分野で活用期待されているのかというのをお伺いできればと思うんですけれども。Excuse me, I am going to. Sorry, you translate. Okay. Yes, yes. So I would like to emphasize that data science and in general all the tools related to artificial intelligence applied to fusion science is becoming extremely important. And I can tell you that in 2018, together with Professor Hamaguchi from Osaka University, we have launched an international conference on data-driven in plasma science, which is now organized each year. And this year, for instance, it was hosted by Berkeley University. Next year, by Los Alamos. It will be in the US again.
and it was. I finished this, and yes. Sentence by sentence. いただきます。データサイエンスについては重要であるというふうに強調したいと思います。例えば AI であったりとかそのようなツールを適用していくということは重要であるというふうに考えます。また2018年なんですけれども、大阪大学の浜口先生とですね、プラズマ科学についての国際会議を立ち上げまして毎年開催しております。で本年はバークレー大学が主催しておりまして、で来年はロスアラモス大学での開催が予定されています。 And it is important for ITER. You know, ITER will be the scientific experiment which will produce in the history of humanity the biggest data in the world in terms of the size of this data. So it will be huge. And that is why it is very important not only to develop tools for analyzing and treating especially real-time, on real-time this data. And that is why this conference here, it's diagnostics because we are going to measure quantities in these plasmas like density, temperature, pressure, etc., etc. But you can also on real time act on specific aspects like in these machines you can have instabilities and you can control on real time the instability if we can power and have a control on these new tools which are related to data science. That is why data science is pivotal. I will say it is at the center for the future of fusion science experiments. はい。でそして非常に重要なことなんですけれども、このITER機構がですね、この人類史上で初となるような科学的な実感を試みるということになります。これまでにないほどの大規模なデータ、これは規模的にも大きなものですけれども、これを扱っていくということになります。ですのでこのツールを使って分析をリアルタイムでしていく、データの分析をリアルタイムでしていくということが大切になります。ということで今回のテーマはその診断という言葉を入れております。これはプラズマの量であったり、また温度であったり、また圧力といったものを測っていくことになります。そして特定の例えば安定性であったり、こういったものをきちんと測っていくというそのような行動も重要になります。このようなさまざまなツールを使って制御をしていくことが必要になりますので、データサイエンスの重要性が強調されるということで、今後のこの核融合の科学においてこの分野が重要になると私は考えております。はい、その他、じゃあ前の方、はい、お願いします。ありがとうございます。電気新聞の矢部と申します。人材育成に関してお聞きさせていただけたらと思うんですけれども、次世代層の育成が重要という点について今ご説明いただいたかと思うんですけれども、中で私も普段日本の核融合スタートアップさんのお話聞かせていただく中で人が足りないという声が聞こえてくるのですけれども、核融合に携わる人材を増やすために、今回の取り組みもその一環だとは思うんですけれども、今後どういったことをやっていくことが必要だと思われるか。そうですね、すみません、どなたかを指名してというわけではないんですけれども、複数の方からお聞きできればと思います。あとどれぐらい現状で足りないのか、もし数字がありましたら、人が足りないのか数字があったらぜひ教えていただければと思います。どうしましょうか。はい、じゃあ吉田先生からお願いします。はい、いわゆるですねリカレント教育っていうのは非常に大事で、核融合っていうのは非常に多岐にわたるですね科学技術を総合していくものなんですね。で、その統合するっていう仕事ももちろんあるんですけれども、それぞれのまだいろんな分野でイノベーションを起こしていく必要があると。そのためにはですね、いろんな専門性を持った人たちがですねこの分野にさまざまな形でコミットしてほしい。それはアカデミアもあればですね産業界もあると思います。
ます。でそういう、いわゆる巻き込みですね、これをやっていくっていうことが急務だと思います。で人数がどれだけ必要かって、なかなかカウントできるような話ではないんですけれども、我々が目指しているのはですね、大体年間にですね、数百人レベルの、トレーニングをしていくと、そういうふうなシステムを作っていくということが必要だというふうに思っています。でそれをトレーニングっていうのは、いろんな専門性を持っている人がですね、この分野にどういうその具体的なその課題があって、で何が求められていて、どういうことをしないといけないかと、それをエクスプリシットに示していくということによってですね、そういう人たちが参加できると、そういうふうな体制でやっていくことが必要なんだと、それが一番重要なポイントだというふうに考えています。最終的に何人くらい必要か、核融合の目的が何かでありますけれども、例えばITERという装置を作ることは目的、最終ゴールではありません。途中ですね。で1台目の原型炉、発電炉を作る、これも途中です。で将来は非常にたくさんのエネルギーの何割かはですね、核融合でというようなところまで考えたときに、どのくらいの人数が必要か、それはもう何千何万、核融合自体の専門家ではなくても、核融合というそのフュージョンエネルギーを作り出すことに携わる人たちはもう何万人という人が必要だと思うんですね。それは30年後くらいかもしれませんけれども、でそこに向けてどのくらいの人をいけばいいのか。で具体的な数という意味で一つの参考になるのはITER、私どもは今ITER機構というところで、職員の数は1100人です。でこれが世界の7局から来てますが、それが実際のスタッフ職員の数で、それ一緒に働いている人たちは数百人くらい多くて、で建設に携わっている人たちも2000人3000人いてと。でITERの大きさっていうのが実際の原型炉と大体同じくらいだとすると、今申し上げたような数は必要かなというふうにまず一つ思いますね。で専門性からいきますと、今吉田所長おっしゃいましたように、どっか一種類の人ではなくて、非常に多くの分野、これはエネルギーだけではなくて、ホームもいればジムもいればっていろんなところがありますですね。でそういうことも含めて非常に幅の広いで、それ今私申し上げたのは、一つの研究装置を作るということの人数でありますけれども、じゃあそれを支える産業、ITERの場合でありますと超電導コイルというものがあったりとかですね、非常に高い熱を受ける特殊な材料があったりだとかですね、そういう非常に幅広い産業というのに今つながってきていまして、それは日本の中でもそういった産業界の方々が世界最先端のものを今作ってくださっているのですね。そこも含めていくと、もっと多くの人数、そんなにたくさんの人数でいるのか、今もう中国にはいるんですね。中国はものすごい数の方々が非常にたくさんのお金を使いながらやっていらっしゃいます。大体日本の10倍とは言わないですけど、5、6倍は確実に各々の分野で人がいるというような状況もあります。でそういう中で日本が産業あるいはエネルギー、エネルギーっていうのはセキュリティも含めてでありますけれども、どのくらいの人を、日本がリーダーシップを取っていくと、いろんな意味でリーダーシップ取っていくという意味で考えたときに人を育成すべきかって、もう一つ違う観点が多分あると思うんですね。でそういういろんなことを将来考えた時にはですね、非常に多くのキャリアパスって何種類も人が育っていく場所を準備する必要があると思います。アカデミアの方々もそうですし、産業界もそうですし、そういう中でなるべくいろんな人たちが核融合に携わりながら、どっかでパッと止まっちゃうんではなくて、
でこの流れていけるようなですね、そういうところがもっとできてくるといいかなというふうに、すいません、ちょっと長くなりましたが、戦略官どうぞ。多分もう時間がなくなってきているのでシンプルに多分人材育成本当に大事で、我々としては中長期的に取り組んでいきたいというふうに思っています。国内の大学はもちろん海外の機関とも連携しながら、であとは ITER で、これ以外にも JT60 を使ったサマースクールなどもやっているところではあります。審議会などでも今後体系的なそういったプログラム取り組みというものをJ フュージョンなどでも連携しながら作っていきたい。それをまずはというわけじゃないですけど、まずは一つはこの ITER スクールの経験も踏まえながら今後どういった取り組みが必要なのかというところを具体化していきたいと思っています。以上です。押している中恐縮なんですが、校長にもお聞きしてよろしいですか。which started even during the Cold War in 1958 at the Geneva IEA conference. It was decided that the research in fusion would be completely declassified, which means that at that time all the countries, the West and the Eastern countries, would interact. And it has been a very good, I would say, example of collaboration. And because of that, the ITER can exist, because as you know, ITER was an initiative after a meeting between Reagan and Gorbachev in Geneva, when they decided in 1985 to launch this idea of this international program. And because the subject, I mean the subject of fusion is so difficult, that it was important that this openness, that everything is open for the research. So now about the human resources, as you see, most, I would say, leading developed countries are already participating in the ITER project. So that's more than half of the world, even more, because you have, as you know, 7 partners, the EU, Japan, Russia, USA, a little bit of Korea, South Korea, India. So this is big part of the humanity which is participating with its efforts, research, and ITER is also built the machine with the participation in kind by all the partners. So all these countries are participating in building part of the machine. So in terms of human resources, まずこの核融合のリサーチサイエンスは非常に重要であるというふうに考えております。で、実はこの核融合のに関しましては、すでに冷戦時代1985年にレーガン氏、そしてゴルバチョフ氏によってITERその話し合いによりましてITERの失礼しました。入ってます。ITERの構想がすでに考えられていました。で、これはまたジュネーバの国際会議を受けてのことでして、非常に特別なこの核融合は特別であるというふうに認識されていたのです。そして東側、そして西側が話し合いができたという話し合いをしての試みだったというその素晴らしい協力の国際協力の例であるというふうに私は考えております。そしてこの核融合は非常に難しい課題でありますので、この世界が皆でオープンにリサーチをしていく、リサーチの状況をオープンにしていくということが重要であると考えております。現在先進国はもう
すべてこの分野でですね人材が活躍しておりまして、つまり先進国といいますので地球上の半分程度の人口がこの分野に関わっているということになります。でこの、7局が参加をしているこのITERですけれども、この機会に関しましてもこのパートナー全7局が参加をして協力をし合っているということもこちらも重要であります。Okay, so just to conclude, I will say that for the human resources, most of the countries now in this partnership of ITER, partners of ITER, are developing, and universities all over these countries have programs in fusion science. However, I would like to stress that we should also not forget the South, that means the developing countries, in which we should also encourage them to have at least an academic approach to the research or small experiments to catch up. If fusion will work in the future, these countries will not completely abandon. So this is also an important idea we should develop in the future to have these bridges with the South also in fusion research. Thank you. そして人材ということですけれども、この各国ITERの7局の間に関しましては人材の育成が進んでおります。また大学におきましてもさまざまなこの核融合のプログラム、核融合サイエンスのプログラムがすでに存在していますけれども、もう一つ将来的に重要なことはグローバルサウスの各国も取り込んでいくということです。少なくともこのアカデミックなアプローチで学術的、そして小さな規模でも良いので実験に参画してもらうということが重要であると思います。つまりグローバルサウスの各国が取り残されないということが重要です。ですのでこのグローバルサウスへの橋渡しもしていく必要があると考えております。ありがとうございました。じゃあ短く。すみません、テレビ愛知のくずやと申します。よろしくお願いします。すみません、ちょっとお話あったかと思うんですが、なかなかですね、一般の方、に対して核融合っていうところの将来性だったりとか可能性っていうところがなかなか広まっていないなっていうところではあるんですが、ちょっとそういった一般の方にも分かるようにですね、核融合の可能性だったり将来性っていうのをちょっとお話しいただいてもよろしいでしょうか。誰に答えていただくか。そうしましたら鎌田さんにお願いしてもよろしいでしょうか。何分でお答えするかにもよるんですけど、まずはですね、1分で OK。原子力がなぜ必要かっていうのと非常に似ています。まずはね、二酸化炭素は出ませんといったところがあります。でただし、それに比べて核融合の利点は何かというのは、まずはですね、日本福島経験した日本としては決して、ロシアは暴走しません。原理的に暴走しないというのが多分一番大事なところです。それから、高レベルの放射性廃棄物が出ないといったところが大事です。でもう一つは燃料は、海の水の中から、世界中のどこでも取れます。でウランもそうですけれども石ももちろんですが、世界のある場所にしかないわけではないので、そういう意味では、戦争のない平和な世界を支えるエネルギー源という意味で、非常に重要な役割を果たすだろうなというふうに思っております。以上です。はい、ありがとうございました。それではですね、オープニングの時間が迫っておりますので、記者会見としては、これで、終了とさせていただきたいと思います。どうもありがとうございました。オープニング式典の方は説明の方は可能ですので、ちょっと
マイクテストします。マイクテストします。大丈夫ですか？
Okay, so good morning, ladies and gentlemen. 皆様おはようございます。ようこそ名古屋へいらっしゃいました。 Now we open ただいまより第13回ITER国際スクール IIS2024 を開講いたします。 for fusion science. The chair of host country committee. 私は核融合科学研究所の市口勝次と申します。 The chair of host country committee of the school. このスクールの開催国機関委員長を務めています。 Opening session. それで I は will also chair this session. 第13回 Here we will be given greeting speeches ITER by 国際スクール The first speaker is Professor IIS2024 の開講式を執り行いま University. す。私が本セッションの司会を務めさせていただきます。本日は6名の講演者がいらっしゃいます。最初の講演者はエクスマルセイユ大学のサドルディ・ベンガタ教授です。お願いいたします。ご列席の皆様、おはようございます。本日はありがとうございます。このような国際的な集まりに皆さんをお迎えすることができ、大変に嬉しく思います。 So when I created this school in 2007, the idea was to accompany ITER with an academic approach. このスクールは国際的な協力関係を促進し、そして若い研究者、そして若い博士課程の学生が最新の核融合エネルギーについて学んでいくことを重要視しています。世界のトップのスペシャリストから学ぶ機会なのです。文部省の文部科学省の皆様、そして核融合科学研究所の皆様、そして開催国機関委員会の皆様、本当にありがとうございます。日本はITERの事業をはじめとしまして重要な役割を果たしています。ご存知の通り7局が参加するこのプロジェクトです。この中で日本は常にこのプログラムにおいて重要な役割を果たしています。大学、そして NIFS など、この日本のトカマックのその上でも重要な役割を果たしています。本日このような素晴らしい環境でスクールを開催できるのも文部科学省、NIFS、そして開催国機関委員会の皆様のおかげです。参加者の皆様にはこの貴重な経験を最大限に活用していただきたいと思います。そして専門家と交流し、参加者同士で意見を交換し、核融合科学の魅力的な課題に没頭していただきたいのです。皆さんはこの分野の将来を担う存在です。この2035年、願わくば実験を成功させていきたいと思っています。そして皆さん、特に核融合科学研究所、そして開催国機関委員会の皆様、この名古屋で開催することができたのも皆様のおかげです。結びに皆様にとって実り多いこの1週間となりますことをお祈り申し上げます。ありがとうございました。それからですね、ビデオをぜひご覧いただきたいと思います。私の大学の学長がこちらには参加できなかったんですけれども、ITERとのパートナーシップを結んでいる大学です。イクスマルセイユ大学と申します。
スピーチをフランス語でしておりますが、英語の字幕がついておりますので、ぜひ字幕を見ていただければと思います。ありがとうございます。C'est un grand plaisir pour moi de m'adresser à vous aujourd'hui alors que vous vous réunissez à Nagoya pour cet événement toujours plus important. L'école internationale ITER, lancée il y a 17 ans par Aix-Marseille Université en collaboration avec l'organisation ITER, est devenue au fil des années une plateforme mondialement reconnue pour faire progresser les connaissances et favoriser la collaboration dans le domaine de la science de la physique. Cette recherche d'excellence ne peut se faire sans les apports conjoints d'une communauté scientifique internationale unie et répartie dans 35 pays à travers le monde autour du projet ITER. Qu'ils soient tous ici chaleureusement remerciés. Aix-Marseille Université, depuis la première édition en 2007 à Aix-en-Provence, a pris toute sa place dans ce projet. Notre laboratoire de physique des interactions ioniques et moléculaires, le laboratoire PIM, est à ce jour le plus grand laboratoire académique de France dédié à la fusion magnétique, avec plus de 60 personnels académiques permanents et 30 scientifiques non permanents. Cela place Aix-Marseille Université à l'avant-garde de la recherche sur la fusion parmi les institutions académiques françaises et souligne plus que jamais notre engagement à jouer un rôle central dans l'approche académique ITER. Notre présence ici incarne l'esprit de la collaboration internationale qui est à l'origine du succès du projet ITER. Je tiens à exprimer ma plus profonde gratitude aux organisateurs de cette école pour leur dévouement à favoriser l'excellence et le partage des connaissances. Enfin, j'ai le plaisir de vous inviter dès l'année prochaine à Aix-en-Provence, la 14e école internationale ITER, où nous poursuivrons cette traditionnelle excellence et découverte. Merci à toutes et tous, je vous souhaite une école productive et inspirante. Thank you, Professor Benkada. ベンガタ先生、ありがとうございました。それでは次のスピーカーをご紹介いたします。ITER 機構の副機構長でいらっしゃいます鎌田豊博士です。鎌田先生はこのセッションの後、ITER に関する講義をしていただく予定です。よろしくお願いいたします。皆さんありがとうございます。おはようございます。ITER 事業を代表しまして皆さんにご参加いただき心からの感謝を申し上げます。またNIFS の吉田先生、また文部省の馬場様、本日はこのようにサポートしてくださりありがとうございます。本日は未来のために重要な集いになっています。ご存知かもしれませんが、ITER の授業といいますのは7局によって運営されています。中国、欧州、インド、日本、韓国、ロシア、そしてアメリカです。この核融合エネルギーの実効性を実証していくということを産業レベルで可能にしていく、これが目標となっています。安全でクリーンで、そして信頼の高いベースロード電源となる全人類の幸福に貢献するものです。核融合、これには暴走は起こりません。そして高レベル放射性廃棄物も発生しません。そして燃料ですけれども海水に豊富に含まれています。ですので世界中でどこでも採取することができるのです。つまり世界平和にも寄与することができるのです。最近では多くの国々が核融合開発にたくさんの資源を投入するようになっています。解決策の実現を早めるためです。
重要な多くの課題があります。この中で2つの必要条件を達成していく必要があります。ITERなしでは達成できない重要な必要条件です。その1つ目はこの重水素、そして三重水素を融合させていくということ、そして DT 燃焼プラズマの実証で入力に対し10倍の出力、つまり500メガワットの核融合電力を実現するということ、そしてもう一つですけれども、統合核融合光学システム、これが重要です。統合した核融合光学システム、そして核融合炉に不可欠な技術の有効性を実証することです。このような重要な課題があります。この課題を乗り越えるためにまた重要なことがあります。今回スクールはテーマとして計測とデータサイエンスと決めました。これは非常に重要なのです。しかし、より重要なことがあります。それは皆さんなのです。皆さんお一人お一人です。皆さんが何よりも重要なのです。というのも、核融合エネルギーの未来は皆さんたちなのです。ですので、ぜひ核融合エネルギーに参加してください。そして維持し、ITERにぜひいらしてください。また、ぜひ ITERを活用していただくことを願っています。ありがとうございました。ありがとうございました。鎌田先生、ありがとうございました。次のスピーチとして日本政府からビデオメッセージをいただいております。メッセージは安倍敏子文部科学大臣からいただいたものです。本日は馬場大輔文部科学省研究開発戦略官にも来ていただいております。また内閣府参事官も務めていらっしゃいます。それではビデオメッセージを再生いたします。皆さんこんにちは。文部科学大臣の安倍敏子です。第13回ITER国際スクール開講式が開催されますことを心からお喜び申し上げます。核融合エネルギーの実現には長期的な研究開発が不可欠です。産学官による人材育成も同様に重要です。今回世界中から多くの学生や若手研究者が参加されると伺っております。参加者の皆様にはぜひこのスクールで得られる機会を最大限に活用し、研究者や技術者と国際的なネットワークを構築していただきたいと思います。そして将来はITERまた世界中で活躍されることを願ってやみません。最後にこの素晴らしいITER国際スクールの開会式を開催するためにご尽力いただいた関係者の皆様に改めて感謝申し上げます。ありがとうございました。安倍大臣、ありがとうございました。次にご紹介いたしますのは吉田核融合科学研究所長です。吉田教授は翌日のセッションでも講演をされるご予定です。それでは吉田先生、お願いいたします。Thank you, Chairman.
I'd like to give a short greeting on behalf of the National Institute for NIFS を代表いたしまして一言申し上げます。開催国機関を務めさせていただいております。本スクール開講にあたり、かつてないほどの学際的なアプローチを志しました。核融合研究を加速するためには、多くの人材をこの分野に集める必要があります。しかし、これは人海戦術を意味するものではありません。核融合技術はマンパワーと資金を投入すればいいという段階にはまだ達していないのです。克服すべき課題はまだ多く残されています。私たちは人材を生み出す人材を必要としています。このコミュニティを強化する、そして拡大していく上で、学際的な研究チームを組織する必要があります。破壊的イノベーションを生み出すためです。このことを認識し、私たちは多くの科学分野や産業界にこのスクールへの参加を呼びかけました。積極的に参加してくださったことに感謝申し上げます。コース自体は1週間の短期間ですが、皆さんがさまざまな出会いを通し、核融合エネルギー分野に関わる第一歩となることを願っています。ありがとうございました。吉田先生、ありがとうございました。5人目の講演者は本島治教授です。本島先生は国際ITER機構の元機構長で、現在は未来エネルギー研究協会の会長を務めていらっしゃいます。本島先生、お願いいたします。おはようございます。委員長、ご丁寧なご紹介ありがとうございました。皆様、おはようございます。委員長、ご丁寧なご紹介ありがとうございます。まず皆様にお伝えしたいことですけれども、名古屋へようこそお越しくださいました。そしてITER国際スクールの開校を心よりお祝い申し上げます。弁型教授、また開催国機関委員会、そして ITER 機構の多大なご尽力、そしてご貢献に感謝いたします。2014年にITER国際スクールがちょうど10年前ですけれども、エクス・アン・プロバンスのホテルアクアベラで開催された際、私はITER機構の機構長を務めておりました。そのことを懐かしく思い起こします。この素晴らしいスクールとの長い歴史を振り返ると、懐かしい気持ちがこみ上げてきます。本日スクールの今も続くサクセスストーリーをお伝えできることを光栄に思います。本スクールの重要性を示す興味深いエピソードを一つご紹介させてください。ご存知かもしれませんが、コモンウェルス・フュージョン・システムズの最高科学責任者であるブランドン・ソルボム博士は MIT の学生時代に本スクールで学びました。現在はマサチューセッツ州で小型高磁場トカ膜であるスパークの指揮を執っています。ブランドン博士は現在までに30億ドルを集め、世界で最も成功した核融合スタートアップ企業の経営者の一人となっています。
これは最近東京でご本人と会った際に伺ったお話です。覚えていらっしゃいますか？はい。ITER機構長とITER機構長としての職務は簡単な仕事ではありませんでしたが、大変にやりがいがありました。私は2015年にITER事業進展に対する貢献により機構長を退任。2021年にはフランス政府からレジオン・ドヌール勲章シュバリエを授与されました。私にとっても妻や家族にとっても大変な名誉でした。私のライフワークはプラズマ物理学に基づく核融合科学技術です。私が若い頃、核融合はマイナーな研究でしたが、今では大規模な研究コミュニティを引きつけ、維持されるほどに発展しました。実際、昨年ですが、スタンフォード大学とエルゼビア社による研究で、キャリアの長い科学者の上位 2% の中に核融合の分野の科学者が数十名以上認定されました。私もその一人であることを誇りに思います。ITER事業は革新的な建設段階が完了しますと実験段階へと進みます。その時にはこの会場にいらっしゃる皆さんの多くがこの重要で画期的な仕事に携わることになるでしょう。最後の段落となりました。ITER事業が成功裏に完了し、鎌田さんが先ほどお伝えしてくださっていたことですけれども、この9地15以上で500メガワットの熱出力が達成された時には、強調させていただきたいメッセージですけれども、ストックホルムのノーベル委員会がきっとノーベル賞を核融合コミュニティに授与するだろうと強く私は確信しております。将来の受賞者はこの会場に座っている皆さんの中から現れるかもしれません。このメッセージを皆さんに強くお伝えしたいと思います。どうぞ研究を楽しみ、時間を大切にお過ごしください。ご清聴ありがとうございました。本島先生、ありがとうございました。本セッションの最後の講演者は在日フランス大使館のジャンバティスト・ボルド博士です。ボルド博士は科学技術担当官として在日フランス大使館科学技術部のデジタル、材料、工学科学部門に所属しています。それではボルド先生、お願いいたします。Dear Director Yutaka Kamada, 鎌田博士、馬場先生、 Dear Professor Zensho Yoshida, 吉田博士、 Dear Professor Emeritus Osamu Motojima, 本島名誉教授、サドルディン・ベンカダ教授、市口教授、ご来賓の皆様、ご参加の皆様、 it is a great honor to be here with you 本日 today as we gather for this 13th ITER この第3 International 回 School. 国際ITERスクールに皆様とご一緒できることを大変光栄に思います。本スクールは科学技術の最前線を切り開くためにコラボレーション、知識の共有、教育が重要であることを示すものです。実際 ITER は単なる科学の取り組みではありません。国際協力が達成できることを示す素晴らしい例です。現在世界は分断の様相を呈していますが、
ITER は団結の象徴です。そして科学が国を越えて共通の目標に向かう各国を結びつけていることを示しています。特に日本は ITER 計画の成功と核融合技術のより広範な発展のために多大な支援と貢献をしています。信頼のおける重要なパートナーです。だからこそ第13回ITER国際スクールが日本で開催されることは非常に理にかなっているのです。また新たな基本計画と最新の管理体制のもとITERプロジェクトが新しい勢いで進んでいることを大変に嬉しく思います。この進展は持続可能な未来を支える核融合エネルギーを推進するための国際社会の献身、不屈の精神、そして共通のビジョンを示しています。ITER は現在この全く新しい技術を産業化するという課題に対応しています。かつてない大きさで高い精度が求められる部品を製造する企業と緊密に連携しています。核融合が成熟するにつれ民間部門との協力はますます重要になっています。この点におきまして日本の活気に満ちた革新的な民間部門および産業界が重要な役割を果たしています。例えば京都フュージョニアリング社は科学的知識を生かして技術的課題に取り組み具体的な解決策を示す優れた模範です。またITER国際スクールが不可欠である理由として重要な点は世界のスクールであるということです。私たちは一刻も早く皆で最重要課題の一つに取り組むべきです。それはつまり核融合技術を次世代に伝えるトレーニングを行うということです。核融合エネルギーは大きな可能性を秘めた全く新しい分野であり、使命を遂行するには若い科学者、エンジニア、イノベーターに知識とスキルを身につけてもらうことが不可欠だからです。核融合は今後若い人が一生かけてキャリアとして取り組むことのできる分野です。現在ITERでは革新的な早期キャリアプログラムを考案しています。日本と世界の研究センターにおいて若い専門家がITERプロジェクトと研究所で時間配分をして働くというユニークな機会を提供し、核融合研究開発の世界へ柔軟にそして積極的に参加できるよう支援を行ってまいります。参加者の皆様が名古屋で実り多い刺激的な経験を得られることを願っています。また私を紹介してくださりこのような素晴らしい企画をしてくださった主催者の皆様に感謝いたします。この度のスクールの開講を通じて核融合エネルギーの力を解き放ち人類全体に利益をもたらすというこの取り組みが強固になることを願い心よりご挨拶申し上げます。ありがとうございました。ありがとうございました。以上で開会式を終了いたします。それではここで進行役を弁賀田教授にバトンタッチさせていただきます。通訳はここまでとなります。Thank you very much. So I am very glad to chair this first morning session. We have two talks, two overviews. The first overview will be given by Dr. Yutaka Kamada, Deputy Director of ITER organization, and he will give an overview about the ITER project. Okay, again, thank you very much for joining this school. So now, okay, I'm introducing you what is now happening in the ITER project. So
So let me remind you again what is the mission of ITER. It is demonstrate the scientific and technological feasibility of fusion power for peaceful purposes at the reactor scale. So as I introduced you at the beginning, there are two important missions of ITER. And the first one is a controlled fusion, demonstrates the controlled fusion plasma with DT fusion gain, Q equal 10, with a fusion power of 500 megawatt. And maybe next one is much, equivalently important. The ITER is demonstrating the availability and integration of technologies essential for the fusion reactor, that is the integrated fusion engineering system. So everything now ITER is doing is so-called first of a kind fusion system development. There are so many milestones we have for fusion. The left-hand side you can see is ITER tokamak. Anyway, deeply hope all of you to visit ITER in near future. I'm very happy to be a tour guide for you. So the size of the height of this tokamak is 30 meters and also diameter 30 meters. And the heavy, very heavy, so 23,000 tons. You can see here the human beings. So very, very large device. However, important thing is we need to construct this device with a millimeter level of the tolerance. The allowable error of the manufacturer is millimeter. So this is a very big challenge. How millimeter? So in order to confine high temperature, good confined plasma, the allowable error field is the level is about 10 to the minus 4th. That means 10 meter size device needs 10 meter times 10 to the minus 4th means millimeter. So millimeter accuracy is needed for manufacture and also assembly. This is a very big challenge. So this kind of thing is now underway by the 7 members, and China, EU, India, Japan, Korea, Russia, and the United States, and ITER organization. And here, what is important for ITER is these 7 members are bringing their own manufactured component and bringing it to ITER site. By doing it, 7 member countries can create and enhance the fusion industry in their own territories. This is very important thing for the future. Therefore, in other words, ITER is bringing the nuclear fusion development from science and technology to industry. This is an important role of ITER. Okay, this is just showing by the national flag. You can see which component is made by which country. But today, this is not so important thing. So this is showing the present situation of the ITER. And the center is the photo of the ITER site. Now around 85% of the civil work have been completed. The left-hand side, you can see a very big superconducting toroidal field coil here. And again, the standard size human being is here. And you can see the very big toroidal field coil, 26 meters in diameter. And in the upper area, you can see the cryo plant already manufacture completed, and the liquid helium production already started. This is a very important thing. And also the magnetic power supply system. And the assembly of the tokamak itself started in the tokamak pit from April 2021. Sorry, 2020, and we placed the cryostat base, and then above that, the toroidal field coil. And later, and what is now happening for assembly is I will introduce you a little bit later. And now the ITER new baseline endorsed its basic way to go was endorsed in the ITER Council. Is showing that the 2035 deuterium fusion operation starting and 2039 DT fusion operation starting. This means that you yourself are operating
measuring and taking data by yourself. I said that the important role of ITER is create the availability of the fusion technology. One of the important examples is a very large superconducting coil. So this is introducing you what is the ITER magnet system. And it includes 18 toroidal field coils and 6 poroidal field coils and 6 module central solenoid. And also the Error field collection coils. These are all superconducting coils. So from now I'm introducing you the availability. So one important milestone we achieved is the toroidal field coil manufacture. In total, ITER has 19 coils. The 18 we are utilizing, and one plus one is for the spare. And here, let me, I'm very pleased to inform you that the manufacture of all 19 coils have been completed. It is, how to say, the 30 years big effort up to now. Okay, and the niobium tin conductor is utilized for this TF coil. And so from the start of the conductor, and we did the wiring after that in Japan, in Europe, and coil case manufactured in Japan, and the integration was completed in both Japan and Europe. So this means that the supply chain and mass production have been already established. This is very important thing. Now, this is the meaning of availability. Okay, as for the poroidal field coil, there are 6 poroidal field coils, and the largest one is this huge size. So all manufacture completed. And from the bottom, China, and 4 EU, and top Russian made superconducting coils. And right-hand side is a central solenoid. Now around, how to say, 60% of the manufacture and assembly have been completed. So up to now, so I think we can ITER project can say that the superconducting manufacture almost successfully completed. So this is very important thing. In addition to that, the plant system, a very big power supply system, and also magnet power supply system and cooling water system, and the liquid helium production and circulation system have been completed. This is a very important thing, and so encourage thing for all the future fusion demonstration reactor construction. So this is showing the assembly procedure. And 2020 May, we placed the base of the device, cryostat base. And after that, we installed the cryostat cylinder part, and we placed the lower thermal shield and poroidal field coils. And once we placed the vacuum vessel sector, like that. Anyway, making a 360-degree torus of vacuum vessel, we are welding the 9 40-degree vacuum vessel sectors. So there are 9 sectors like this. Okay, so superconducting coil manufacture was really a big challenge, first of a kind. However, creating and manufacturing this kind of very big component itself after careful welding was also very big challenge. So challenge of the first of a kind. So unfortunately, the vacuum vessel sector had manufacture error, which cannot be absorbed by the assembly technique. Therefore, we need to repair the welding bevel part. So the side part of the vacuum vessel is here, you can see. And the manufacturer should be repaired. So this is the situation. And we did very
intense R&D, and now we reach it as a good achievement of the repairment procedure. And also we had issue for the thermal shield, and now we are repairing and remanufacturing of the thermal shield. So here, but today I'm very, very happy to introduce you that the vacuum vessel sector. There are 9 sectors, as I said. The first sector, number 7, and the second sector called number 6. The 2 sectors repairment have been completed this September and November. So, and in addition to that, vacuum vessel number 5, no need for repair, have been already reached to the ITER site. So therefore, the big issue of the repairment of vacuum vessel have been overcome. And in ITER, from the next year spring, we are again starting as a reinstallation of the vacuum vessel sectors together with toroidal field coils. Okay, this is another example of manufacture challenge. This is showing the diverter outer vertical target. As you know, the diverter located here, bottom of the plasma, is receiving a very large heat flux, more than 15 megawatt per square meters. And in order to treat that big heat load, the ITER is utilizing a tungsten diverter, and with this vertical target. And outer vertical target prototype is shown here. You can recognize so many tungsten tiles are here. And for this prototype, 1,600 pieces of the tungsten tile is utilized. This means that for this kind of tungsten tile diverter material manufacture already mass production has been achieved. In total, anyway, 200,000 pieces will be utilized for the diverter. Okay, from now, I'm introducing you the new baseline of the ITER project. This is very important, I believe, for you to think about your future work or job. Okay, from this point of view, I'm introducing you what is the challenge for the ITER new baseline. So this it was very fortunately, let me say that, the November 2024, 3 weeks ago, ITER Council endorsed the overall approach of the new baseline. And this new baseline is a comprehensive and feasible plan for assembly, integrated commissioning, and operation developed so to keep to already agreed final project goal. ITER is not changing any project goal. This is very important thing. And so we are taking the realistic schedule and stepwise safety demonstration. So here I'd like to emphasize that there's no fusion regulation. So regulation is very important. So we need to ensure the safety. And the government also needs to ensure the safety of the system. As you know, the fission reactor, so many fission reactors in the world, they are operated under the fission regulation. However, there's no fusion regulation, not yet. Of course, fusion is different from fission. Therefore, for the regulation itself, how to respect the advantage of the fusion is very important thing. Of course, safety is important. So from this point of view, maybe in your generation in the world, the fusion will have its own regulation. But in order to achieve that, ITER is playing a very important role. For example, in the vacuum vessel, how much dust is produced? And the dust contains some amount of tritium. So from the safety point of view, this kind of evaluation itself is very important. ITER size device, we don't have any kind of ITER size device in the world. So
This is just one example, but to develop the fusion regulation, ITER is playing a very important role. So, meaning the first operation phase, and later I'm coming here, and based on the most updated knowledge. So, constructing this size of big device needs more than 10 years. So, during this construction phase, 10 years, technology is going very quickly up. How to absorb the most updated science and technology is a very important thing, not only for ITER. You will contribute to maybe some big project or construction. Please always think about how to absorb the most updated technology during the construction. This is also a very big challenge happening for ITER. For example, we decided to change the first wall armor material from original beryllium to the tungsten. So this is very important thing because in the world, as I know, as far as I know, the old demonstration reactor is utilizing tungsten for the first wall armor material and also diverter. So this is the new baseline. Maybe you are young enough to survive until the end of this, congratulations. I'm not talking about my age today, but please look at when is the first the start of the integrated commissioning. For example, that is starting 2033 March. And the SRO, this is the first operation phase. We are soon starting as a diverter plasma and starting the deuterium operation. And we are reaching the full magnetic energy operation. In other words, full plasma current of 15 megaamperes at the full toroidal magnetic field of 5.3 Tesla. From the engineering system, integrated engineering system point of view, reaching the full magnetic energy operation is, I can say that it's reaching the goal of ITER in the area of engineering. So this kind of thing is now expected in 2036. And after that, the second phase of the assembly is starting. The integrated commissioning is here. And we are starting the DT operation. DT1 phase is here for lasting for 10 years. So the Q equal 10 will be achieved around here. This is the present new baseline. So please join anytime. During also assembly, so your participation to ITER is very welcome. So what is the role or value of ITER? Let me make additional one step deeper explanation. So ITER is a device placed at the one step to demonstration reactor. After ITER is the power plant here, and ITER is producing 500 mega thermal energy of fusion. And so there are so many areas where ITER has its important value. The first area is manufacture, and then assembly and system integration, and the plasma operation. And the implementation itself is the most important point. For example, manufacture implementation. So I said 19 toroidal field coil manufacture completed. However, that is not the completion. We have to evaluate. The manufactured toroidal field coil is really as expected or more than expected. If more than expected, if we can relax the requirement, that makes the fusion reactor easier to be built. That kind of evaluation is needed. Maybe many of you are interested in diagnostics, manufacture. Good time resolution, spatial resolution. You are thinking so many areas. But just installation is not the end of the diagnostics.
This is, I think, very clearly understandable for all of you. After real measurement of the plasma, you can judge or evaluate your own diagnostics. It's enough, good enough, or you need improvement. That kind of evaluation is needed. This is happening also assembly and plasma operation. And after the completion of implementation and evaluation, this knowledge and achievement is contributing to the fusion regulation and also code and standard establishment. Okay, here again, let me again repeat what is ITER mission, so value of ITER. So I'm not reading these kind of things again. So here, this slide, important conclusion I'd like to bring to you is that ITER brings fusion energy from science to industry. Diagnostics and data science you are discussing in this week here. Please think about how your work is contributing the fusion to be energy source and the real the subject of industry. This is the important thing. But of course, in order to achieve that, scientific understanding should be the base. Okay, please utilize ITER from your science and to contributing to the industry level. Okay, this is the ITER procedure, much more schematic and simplified form. So manufacture, assembly, system commissioning, and integrated commissioning, and operation and experiment. So real team work of commissioning, integrated commissioning, and operation is starting from integrated commissioning 1 to 33. However, before that, this is the schematic showing the number of the staff we need. After start of the integrated commissioning, maybe 200 or 300 integrated commissioning team will be organized. The half of them will be the ITER staff, but the other half is coming to the members. If you are hoping to join this team, there are two ways: becoming the ITER staff, or representing, or participating, representing your country to Japan, to ITER. So this is an important thing. And the human resource development for the future ITER operation team is starting during the assembly phase. We are gradually taking this kind of increasing number for the staff for future operators. Okay, here, let me introduce you what is the integrated plasma control needs to be developed. Of course, key is the diagnostics and the data science. So this is a schematic, the parameter linkage of the plasma. The core plasma is the center here, and which is surrounded by the pedestal plasma, and outside here is the solo and the diverter. Because, as you know, the current profile, current drive and also heating and rotation drive, these kind of things are important actuators to control the fusion plasma. And the current profile, pressure profile, and flow profiles are linked inside the plasma. So as for the current drive, bootstrap current, it's a self-driven current is dominating in the future steady-state reactor, and also in the burning plasma, the heating, the self-heating is dominating. This kind of self-sustained combined system is the feature of the plasma. How you are measuring, which parameter do you need to measure? And based upon that kind of data, what kind of control we have to do? For that,
Of course, not only measurement, but also prediction. And based on the modeling or IT, many kind of important way should be combined. So important thing is, we need to determine the minimum set of diagnostics and actuators and logic. After completion of the full understanding of the plasma behavior towards the demonstration reactor. In demo reactor, we cannot install 100 diagnostics. Number of the diagnostics should be as small as possible. This kind of simplification should occur at the demonstration reactor. But before that, we need to fully understand the plasma system. So left-hand side is the steering wheel of the Formula One car. Maybe ITER is like this. So many diagnostics, very careful prediction and analysis. But after that, demonstration reactor should be very simple. This is your work. So please think about this kind of realistic controllability of the fusion reactors and utilize ITER for that purpose. Okay, so this time so many presentation already. We had that the importance of the startup, the public and the private relationship enhancement is needed. This is a very important area, of course, for the diagnostics and also data science. Many of you will have the opportunity to go to the private company and coming back to the public, and this kind of the career path will be in front of you. So please find a good way to go. So in order to support that kind of cooperation among the public and private activities, ITER held the workshop in May. And so many 30 startups and 80 companies joined. And ITER is supporting this kind of private and public cooperation. So this is my last slide. So this international school is the place of making a good friend of you. And maybe later, please shake hand your person sitting neighboring to you. So this is the start of your international cooperation in the fusion field. So mutual trust is the key for the group work, needless to say to you. But fusion is really this kind of importance we have. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Kamada, for this nice overview of ITER. So the session is open for questions. Yes. So are there any questions or comments about the overview of ITER? Yes, please. Is there? Come in. The microphone, where is it? Kamada-san? Ah, yes, yes. Yes, please. Thank you for your interesting talk. It's my curious, but the project is now late 14 years. So, of course, DT operation also late. I think is later. And in that case, how do you prepare? How do you get the tritium? Because the tritium will decrease half in 10 years. So I want to know for the DT operation in 2044 to 45. I want to know how to get the tritium for this operation.
Okay, thank you very much. And of course, the ITER is not keeping the tritium for 10 years, and this is just waiting as a decay. The ITER will buy tritium from maybe from some fission plant, for example, Canada. So therefore, the bringing tritium to the ITER site is starting late. And so what you said is the important thing, but we have no concern for that. But the delay of ITER is one important thing. And so the start of operation is delayed around 8 years. However, the start of the deuterium nuclear operation delay, no delay compared with the previous baseline. And the achievement of the full energy, as I said, that is the most important engineering milestone of ITER. Delay is 3 years, something like that. Thank you so much. Thank you. Other questions? Yes, please. Okay. Thank you very much. So, as a data science student, my research is predicting materials property based on machine learning and specifically neural network. So I'm curious about the implementation of machine learning in ITER project specifically and the fusion energy in general. Excuse me, could next time you should present yourself so that we know from which institute or university you are. Okay. I'm sorry. So my name is Mohammed Hassin. I'm from Tunisia, but currently I'm a software engineering student at Ishikawa National College of Technology, Ishikawa Kosen. Thank you. Thank you very much. This is a really important question, and maybe this is a central subject of this school itself. But simply speaking, how the machine learning is utilized for fusion technology and science is really important thing. So one example is, as I said, the plasma system is very much complicated. So up to now, the theory is challenging to understand this combined system. However, that may not be, so let me say, sufficient or efficient enough. And machine learning, or the application of the IT is helping the understanding and prediction of the behavior of this kind of combined system. The similar thing may happen for the behavior of the material. And so please find the good way to apply your IT technology to fusion. And you can open many kind of the doors or windows. So this is a very simplified comment. Thank you. Okay. So thank you very much. We have to thank the speaker again, Professor Kamada. Thank you. And we move to the next overview, who is going to be given by Professor Zensho Yoshida, Director of the National Institute for Fusion Science, NIFS. And NIFS has been hosting and is hosting one of the largest helical device, LHD, which is a stellarator. So Professor Yoshida will give an overview about the activities of the National Institute of Fusion Science. Okay.
I'm not going to introduce our experiment in NIFS, but my talk is about the rather philosophical background of organizing this ITER school. So the title is The Phase Transition in Fusion Research. And I think many of the audience are aware of the phase transition that is undergoing in the fusion community. I'd like to make an analysis of the situation and point out some important issues that may help researchers to steer this transition in the right direction. Here, I propose 3 keywords for making the phase transition to be constructive. First, we have to expand the fusion community by interdisciplinary collaborations with wide area of science and technology. For that, we have to establish win-win relations with other disciplines, and that is only possible by formulating and explaining what are the essential challenges of our field in common language. As I will explain later, this means the segmentation of our field into common contemporary keywords of science and technology. Third, important point is how the phase transition causes paradigm shift. Here, I propose a somewhat antithetical way of paradigm shift. While many startup companies are proposing various machines, we should shift from machine-oriented to subject-oriented studies. By this, we can avoid division of the community into competing machines. Instead, we can connect diverse approaches and create common interest. We start by the first keyword, interdisciplinary collaboration. This figure shows that the evolution of science and technology is similar to the life evolution. Through bifurcations and struggles for survival, strong species win. Innovation on each branch is the key to winning the race. However, under the limitation of resources, such an ecosystem is not sustainable. Instead of competing for resources, we have to explore the possibility of collaboration on common challenges that lie in the trunk, not in thin branches. Such an innovation in the trunk is indeed disruptive because it may change the evolutionary tree itself. Looking at this picture in the horizontal direction, such backcasting means interdisciplinary collaboration. By this slide, I explain the second keyword, segmentation. Segmentation is a technical term originated in linguistics. It is an intellectual process of extracting units of meaning from a sequence of abstract symbols. It is often mistaken as dividing a system into small pieces. So here, as shown, from just the sequence of symbols, we can read out the meaning by segmentation. It is the process of creating meaning
a set of abstract symbols is transformed into a sentence with specific meaning. However, the true meaning of a sentence is still unclear before it is put into the text. In this example, the sentence, "It's what makes a rose," is rather mysterious. This statement was made by Carvero in Charlie Chaplin's Limelight in the context of encouraging Terry. This model of intellectual process can be applied to fusion for understanding how we can define the meaning of our study. The naive meaning of fusion is a future image of how it will be useful. This is fine, but this does not create resonance with other fields of science and technology. By extracting scientific or technological themes that have universal meaning, we may formulate fusion as the project that is composed by contemporary subjects that can attract interest of other fields. Here, research theme parallel was and a project parallel sentence. The true meaning of the fusion project is, of course, determined in the context of modern society. This slide explains how the segmented words generate unlimited variety of sentences. That means many projects. By comparing words with research themes and sentences with projects, we can compose variety of projects by including various elements of researches. This is our segmentation of fusion science that has been produced through intensive discussions with a wide area of science and technology. By these themes of contemporary researches, we have reorganized our institute, NIFS, into what we call unit system. Each unit is a team of NIFS members and university researchers collaborating on common research themes with various backgrounds and methods. So, unit system, as depicted by this figure, works as rhizomes penetrating into a wide area of science and technology. This figure explains the unit system by the model of ellipse. An elliptical orbit has two focuses. One is a real one, and the other is the virtual one. The virtual focus plays a role of expanding that orbit in various directions. Here, the fusion energy is a real focus that is common to various elliptical orbits. The virtual focuses are the segmented themes. The segmentation by universal contemporary subjects, we can involve talents of various fields into the gravity of fusion energy. As I will discuss later, this is the paradigm shift we should make. The old or standard paradigm is the segmentation by machine types, like tokamak, helical, pinch, laser, etc. It also works in the community, but it cannot create interdisciplinary collaborations. For the fusion energy to be a real focus or a nodal point attracting talents from various fields, the open science strategy is essential.
This slide shows our effort to increase the impact of fusion study in the wide scientific community. Our LHD project has produced a huge amount of high-quality plasma data by top-level diagnostic system. The amount of data obtained by each plasma shot has been increasing exponentially as compared with Moore's law. All these data are fully open on the Amazon Web Services cloud storage on the internet, which is Amazon's free program supporting academia. Now, NIFS provides more than 40 million diagnostics and analyzed data that are freely accessible from any country and any discipline. For open science strategy, it is very important to make data findable by giving each a global persistent ID. NIFS has started registering DOI for each LHD data since 2023. Just last week, NIFS data reached 10 million DOIs, which is a world record for scientific data. As shown in the right graph, the fusion data by NIFS has the largest share in the academia, clearly visualizing the large impact of our field. The organization of this ITER school is also a step making fusion interdisciplinary. Here is the analysis. The left graph shows that the geographical distribution, ITER school is of course very international. We also wanted to make it interdisciplinary as well. The right graph shows how diverse stakeholders we have involved into this event. Here is a more detailed analysis about each sector. This graph shows how we could expand the community of the fusion study by building this school around the interdisciplinary theme, diagnostics and data science. About half of the applicants are from new members who kindly showed interest to be involved in the fusion research. Of course, the classification is rather fuzzy, not so crisp, but a significant contribution from the companies is obvious. Finally, I will discuss the paradigm shift. Of course, paradigm shift is not easy because it demands a fundamental change in worldview. I borrowed this picture from Baba-san, which was drawn for the Moonshot program that was launched by the leadership of Japanese Cabinet Office to accelerate fusion study. The left picture is an old conventional image of roadmap aiming at the fusion energy plant. This is a forecasting approach. The right-hand side is a backcasting approach, which assumes various goals for expanding working hypothesis. Please remember the topological similarity of this picture with the previous picture of evolutionary tree, which I showed to explain the interdisciplinary collaboration. The point is we make network of paths to avoid
stagnation on a single path approach. This picture depicts how the evolution of technology proceeds. Here, I compare fusion with the history of aeronautics. Usually, a new technology starts by learning nature. First, a variety of devices are proposed, and through struggle for survival, a prototypical machine is made to prove the principle. In aeronautics, it was light flyer. And in fusion, it will be ITER. We are around this point in the history of research. Then, what will be the next era? In every matured field, a parallel system of research and industry is formed, and collaborations between basic researches and industries lead to diverse innovations. As shown here, what we do in research laboratories are studies on segmented themes that are formulated as common interest of wide area. In the example of this aeronautics, research themes are of fluid mechanics, such as vortices, shocks, turbulence, etc. And all these themes are shared with other fields like oceanography, geophysics, as well as plasma physics. Collaborations among these fields produce new ideas to create innovative aircrafts. So, for the research community, the paradigm shift must be from machine-oriented to subject-oriented. I end my talk with a homework for participants. While we are undergoing a phase transition, a question is whether it is first order or second order. As we learn in university physics, first order transition is accompanied by a jump of first derivative of free energy, which may also be seen as stagnation of the adjoint variable. In this case, the temperature is stagnated at the critical temperature. An example of first-order transition is ice melting to water. The entropy jumps at the critical temperature, while the temperature stagnates until ice melts totally. During the stagnation, the domain is decomposed into subdomains of two different phases. And this is the metaphor, and maybe you understand the situation in the research community. On the other hand, a second-order transition is characterized by a jump of the second derivative of free energy. Remembering physics, we know what is the essential difference between these two phenomena. If we are wise, we may avoid first-order transition that causes stagnation. And the hint is in my talk. So, this is my last slide with an advertisement of the NIFS tour on Thursday. We do hope some new relationship and idea of collaboration will emerge during this school
especially through networking events, as well as during the tour to our laboratory. And any proposal of interdisciplinary collaboration is very welcome. Thank you for your attention. Thank you, Professor Yoshida, for this nice talk and also deep insight on the fusion research with a nice metaphor. So the session is open for questions. So are there any questions or comments? Yes, please. We're bringing the microphone. Thank you for the talk. My name is Promise Adebayo. I'm a PhD student at the University of Tennessee in the United States. So my question is on, I guess, larger scale collaborations. The Fusion Energy Sciences Advisory Committee recently wrote a report where they talked about 4 major facilities that are very key in advancing fusion. The 4 are continued funding for ITER. The next 3 are a blanket component test facility, a fuel cycle test facility, and a fusion prototypic neutron source. In the United States, it's clear that the current fiscal environment, we can't build all these facilities. So I'm curious if there's been any talk at the international level about collaboration in building maybe 1 or 2 of those, or maybe other facilities that I didn't mention. Yeah, of course, you know that fusion research has been developed in an international framework, and I believe it will continue. And you know that. Some strange. And you know the. I think maybe I understand your point, the point of the question correctly. We will make the network of the collaborations among the different countries and also with different areas of sciences to make the mutual use of these facilities, and that is very essential. And the participation of the I don't know what's happening, but the participation of the private sectors, they also need the testing facilities, and such kind of the large facilities will be constructed in the different sites, and such kind of the network of the development will be very important for the future of the fusion research. Is this answer to your question? I would say a follow-up. Has there been anything within talking amongst governments about building facilities beyond ITER? Yes, okay. There is one which is already, it's the IFMIF, which has been already approved, and it's going to be built in Granada in Spain. And this has been decided when ITER was decided. There was also IFMIF, which is to study the activation of the materials by the neutrons, because neutrons in fusion, as you know, which will be produced is about 14 MeV, which is nearly 3 times what fission produce. And this activation of materials is really a new uncharted, I would say, territory. And that is why this experiment was decided. And of course, during a long time, it was hosted, the prototype was hosted here in Japan, in Rokashomura. And now the experiment has been approved to be built in Europe, in Granada. So this is a kind of international collaboration for experiments which are connected to the fusion, to ITER, but which are needed. And maybe other projects will be later. But the one I have in mind, which is really going to start and approve, is this IFMIF project.
Yes, it's to study the activation, the material activation by the neutrons, yes. Another question? Yes, please. I have one here, and after you. Okay, sorry. Yeah, thank you very much for your very nice presentation. Could you present yourself? I said. Oh yes. Every time you ask a question, please present yourself. Yes. We need to know you too. Yeah, my name is Jian Wang from Aalborg University, Denmark. I'm also the task owner of the Eurofusion in demo. So I will focus on the power supply system and the modeling of plasma. Yeah, you have mentioned the plasma simulator. I'm very interested in it. The modeling of the plasma is very complicated. Could you introduce something about the plasma simulator, how it works? Yeah, if you will visit our institute on Thursday, we'll show the plasma simulator. But the plasma simulator itself is just a computer machine. But the point is that the softwares or the codes, which is doing that simulation, and we have in collaboration with many people, the considerably complicated, sophisticated the simulation codes have been developed, and and also the collaboration with the experiment in the sense of the data-driven science. That is the new trend, and that kind of work is, of course, going in our laboratory, but also in many places. And also the international collaboration of developing such kind of digital supporting development of fusion energy will becoming more and more highlighted. And recently, especially the very rapid development of the AI, that will be a very, very important ingredient to make the kind of a very rapid evolution of that kind of study. Thank you very much. Okay, I have a question here. Yes, please. There. Yes, thank you. Nice to meet you, and thank you for your very interesting talk. I'm Jae-Seok Lee from South Korea. I'm a PhD student in KAIST and also a student researcher in KFE, Korea Institute of Fusion Energy. I'm in charge of Lyman alpha diagnostic development, and also I'm interested in a data integration using Bayesian inference. I'm just wondering, although you haven't mentioned about the research result of LHD, but I'm a big fan of accelerators, so I'm curious about how LHD is going to be running, or going to what's your research plan on the LHD? So yeah, that's my question. Okay, thank you for your interest and kind words for our LHD project. And also on the Thursday's visit, we can show our device. And the LHD will do the final campaign next year. And after that, we'll modify the device for a more compact system, which is more, flexible to do a variety of the new idea experiments. And we are just in the transition phase. And our point, the main aim is to contribute the development of the fusion by making much more clear understanding of plasma phenomena.
And that is not at the level, the present level, but much higher. By primarily by developing very precise diagnostics. And for the experimental physics, what is essential is that we need very sure, very correct, high resolution the experimental data that can be compared with the computer simulations. And that is the main aim of our research. And as I mentioned in my talk, we are not so much interested in the specific machine. We are more interested in the more general understanding of the plasma phenomena like turbulence or the transports and these kinds of things. And for that, we need very precise understanding of the plasma phenomena and in collaboration with simulation groups. And that is our future plan. But anyway, please visit our institute on Thursday, and we are very welcome of the idea of the collaborations. Yeah, I'm very looking forward to that. Yeah, thank you for your answer. Yeah. Thank you. Last question. Okay, so this is the last question. Hello, and thanks for the talk. And my name is Kyu Lee from South Korea. I'm also one of the research students in KFE, the Korean Fusion Institute. My question will be very short. So I heard in your presentation that NIFS data is a free access, but the LHD will have the last campaign in next year. So data will be preserved how long? Yeah, of course, and that is the archived, and as I mentioned, in this the Amazon's, on the internet. So and every data is given at the DOI. So that's totally open, and of course, stored maybe forever. And one more question about that. So, and in your personal opinion, how many percentage of the total data is analyzed already? That is the tremendous resources for the finding something new, and the point is our data has metadata which shows the condition of the experiment. So that is very important, and analysis from innovative angle may find something new, and so therefore up to now, the experimenter who took the data analyzed the data for that purpose, but the data has the unlimited kind of the value. If you look at from a different angle, you can find something new. And that is very common in the space physics and the space data by the satellites or the observatory. These are the stored and the totally open to the scientific area. So each physicists have their own purpose to look into that data and combine the other data and make the kind of some the relating other situations, and they find something new. And so the stored data is actually the treasure for the scientists. And if you have a new idea of looking at the data, you will be able to find something new. So that is very important. And so for that purpose, we are making for our data open. And at NIFS, we open data immediately. We do not give the kind of advantage who actually measured, but we immediately open the data for the whole scientific the community.
further answer. Yeah. Okay. Thank you very much. I would like just before ending to mention that because many of you are interested in data science applied to plasma physics and to fusion, we have launched 6 years ago a conference which is a yearly conference which is called International Conference on Data-Driven in Plasma Science, ICDDPS. And this year, next year, in 2025, it will be organized by Los Alamos at Santa Fe in the US in August. And please, you will find it on the website. And if you are interested, you can, if you have results to show or as poster or talks, you can look at this conference. Let's thank Professor Yoshida again for this very good overview of the NIFS. And now... Okay, Yoshida Sensei and Benkara Sensei, thank you very much. So we have an announcement from the LOC. So before the lunch, let's take the photograph, group photograph in the next room. So you can put your package on your sheet, but please keep your variable with you. And